está. Así, muy. Oh. No, ya lo rapague. Allá tiene un problema. Si no quite este culeo para. ¿Dónde mete weón? Digo yo. No, te voy a quillar a la Es clínica. que ya lo gente al policlínico, weón. No, y después no cree, weón, y después no cree. No, weón. Tenemos una pana. Tiene un chicle aquí, se ha congelado, culiao. Este culiao ha congelado, güey. Ah, tiene un chicle, culeo de algo. Hágale la buena. Espérate. No, culiao. Esa weá hay que sacarle el choque, güey. Se ve el chicle, ¿no? Ahí está. Igual se le cayó una muela. Llegó el Oscar porque lo veo. O sea, este weón. No tiene la muela para cagar, culeo. No, pero digo que ya lo rapague. Hay que llevarlo a la clínica urgente, este culiao. Mira, ni tardo. La que te mordía los ratones. Ahí tiene un pelayo, culiao. Guacho culiao. No, ya anda con su cama blanca, culiao. Sí, weón. Ahí la bajársela. Mira. Para mí que este culiao murió, weón. Este culiao es cuádico, weón. Ah, la boca, culiao, te atacaste el chicle, weón. ¿Qué pasó, Guinete? Está respirando muy profundo. ¿Qué le pasó al cabrón chico este? No, fácil, weón. Se tiró su peque. Lo de este weón tiene un chicle, weón. Mira. Mira, lo que Tiene una araña ahí. Rapague. Es lo que el culiao más. Oye, despierta, tiene un chicle. Oye, tiene un chicle, culiao. No te vas a tragarte No, se lo va a tragar, cuidado. Oye, tiene un chicle, culiao, una moneda, weón. Sácate el chicle, culiao. Sácate el chicle, culiao, que tiene adentro. Sácate el chicle que tiene adentro, culiao. Estoy durmiendo, pipe. Se lo tragó ya. Sácatelo, culiao, te vas a morir. Oh, qué tengo sueño, medio sueño. Sí, Bueno, sácate el chicle, culiao. Wow, que me dio miedo. Después te morir, cochino, madre. Medio sueño, sí, igual. Lo guardo para mañana. Se agarra una pala. Para mañana el desayuno. Lo guardo para mañana. Oiga, don Lucho, le traje la maleta de mimbre. Es que despierta, weón, para que... Oh, conchito. Ya, ¿sabes qué? Le traje la... La bolsa de... No, Ya. esa... Bueno, eso lo Ahí está la soga este culio. pasa que el desayuno. No. No, desayuno de cuando... Ya va a ser.